Ya kadai tsap na ngu ai ndai mahkawn gaw, ngai lam dam nga aten hta, ngai gat kang hta taw nga ahkying aten hta, asuya bungli magam bungli hpe ngai gun taw nga ahkying aten hta, tsa chyaru kani, kani gaw n lu ai, tsa grai chyung mat wa, lam dam ai, dinghku n pyaw ai. Rai jang she, nye a aru arat ni, nye kanu, nye kawa ni, ngai mara shagun ai n re. Hpu shawng hpu ba ni Karai Kasang ga de n tsap ai. Karai Kasang ga de n tsap ai majaw, Hkristan rai timung, n ra ai. Mungga hpe n ra ai. Ngai gat kawk hta taw nga ai, gat, Munyin gat gaw, Yesu na lam sa tsun yang ngai kaya ai. Hkristan langai ting ngai kaya taw. Ya dai ni ngai hkum chyen mi si mat wa hpang e, ngai jut du mat wa shaloi, kabu gara shiga na nga na, dai ni Karai Kasang a ga de nye asak aprat mahkra hpe ngai ap kau mayu. Ap kau sa na, ngu na ngai. Wa nang ra hku jai lang rit. Dai hku ngu jang, grai yak wa. Ya myit sha, anhte kanu kana rai nga, shingni hta, anhte kana ma re, anhte ashawng Jatawng, anhte ba Zauding, ndai ni hpe ngai grai n-gun lu wa, ngai ramma prat hta, ngai shingni grai myit lawm ai. Rai ting, tsa ai jahten gaw majaw hpa shingni mung n mai mat wa, magam gun na ngu mung ngai myit n lawm ai. Yesu bai lu na, htani htana asak lu na, Karai Kasang ga tsap wa shaloi, dai ni ngai hpe hkrang shala n-ga de mung, Karai Kasang jai lang wa, mungga sakse hkam na n-ga de mung, Karai Kasang jai lang wa. Dai hpe, ya ndai myit rum shakawn hkungga, ndai mabyin byin wa na ahkying aten hta, ngai hpe shaga la ai aten hta, shaga ai aten hta, ngai myit hta gaw atsawm n hkawn n hkrang ai. Ngai lu lawm na, n lu lawm na ma ngai n chye ai, ngai Karai Kasang gaw chyup hpyi ai. Wa ngai, gara hku shang lawm na ta? Ngai n-ga de, hpa baw wa shang lawm na, ngai gaw atsam nga ta nga yang, nang gaw ngai atsam bang da ya ai da. Dai ni nang gaw du sa nga ai, nu wa ni, ramma ni gaw yawng Karai Kasang bang da atsam nga ai. Yawng atsam nga ai. Dai ni anhte mayam prat kaw nna lawt wa na matu gaw, Mawshe zawn Karai Kasang a ga hpe shi madat ai, sen hkun jan hpe shaw la ai, shi Karai Kasang ga de tsap nna sa wa n loi ai, shi Hparao hkawhkam wa hpe shi sa tsun yang, shi nambat langai sat yang sat kau na re. Pru Mat Wa laika daw kaba 4, kaji 27 kaw na 28, 29 gaw, shi sa wa ai shaloi, grai n gwi ai, sen hkun jan hpe shi sa tsun yang, mayam prat kaw na shaw la na nga yang gaw, shi e sat yang sat kau na, n sat jang, shi hpe rawng yang rawng kau da na, dat gaw n dat na re. Rai timung, shi hte rau Karai Kasang nga ai ngu hpe shi kam ai majaw, Karai Kasang shi n-ga de tsap ai, shi Karai Kasang n-ga de tsap ai majaw shi sa wa, shi n hkrit ai. Shi sa wa shaloi, nsen na, shi hpe Karai Kasang ga shaga ai zawn, n-ga mi de shi hpe hkap tau la na, kahpu Arun hpe mung Karai Kasang ga shaga ra. Ngai hpe chyu sha, ဘုရားစကားပြောတယ် nga hpan le, ngai hpe စကားပြောတယ် nga hpan taw sha n mai ai. Mawshe hpe Karai Kasang ga shaga zawn, n-ga mi de mayam yam taw nga ai kahpu Arun hpe mung Karai Kasang ga shaga. Arun hpe, nam mali kaw du sai na nnau hpe sa tau la su, sa woi la su, ngu na tsun ai. Kanau Mawshe hpe shaga ai Karai Kasang langai sha re, Yehowa Karai Kasang. Arun hpe shaga mung dai Yehowa Karai Kasang re. Dai ni anhte Wunpawng sha ni myit rum ai ni rai yang, Karai Kasang langai sha re. Karai Kasang langai sha re, Yesu langai sha re, wudang langai sha re. Gade n-ga naw tsap na nga ta? Gara n-ga de naw tsap na nga ta? Ngai lai wa sai ten hta, mungkan de tsap ai majaw, dinghku nawng hten wa wa sai, yawng amyu htum wa re. Dai ni anhte amyu htum wa na kaw na sha, dai ni Karai Kasang ga tsap dat ai majaw lawt wa re. Dai majaw sakse hkam taw nga re. Dai shaloi, kahpu hpe sa tsun ai shaloi, kahpu sa wa shaloi, Mawshe hpe 40 ning ting yen kau da re majaw, masha sat na yen kau da re majaw, shi hpe kaning ngu ai? Aput dai da. Aput angun nga, nang wa hpa baw rai na, ya wa mashe hpa law nya law, n mai sai gaw, n mai byin ai gaw, ngu yang, ngai hpe Karai Kasang shangun ai re ai hpe, ngai hpe nimit kumla de ga hte hkrak shaga dat ai ngu hpe shi tsun dat dat jang, kahpu myit hkawm mat wa na, kalang ta Israela amyu agyi salang ni kaw woi sa wa nna, wa tsun ai shaloi, agyi salang ni mung chye na mat wa, agyi salang ngu ni gaw, myu sha ni yawng na gawng malai re ai majaw, kadai tsun timung Karai Kasang a lam tsun yang, hkap la ra ai, tsap ra ai, Karai Kasang ga de tsap ra ai. Dai ni Israela amyu ni a agyi salang ni gaw, chye na mat wa na tsap ai majaw, kalang ta Hparaw hkawhkam kaw sa nna, sa tsun ai shaloi, shi hpe karum na matu, shi n-ga tsap nang ma ai. Mawshe n-ga kahpu tsap nang ai. Kahpu hte Arun hte Mawshe bai wa tsun ai shaloi, Israela amyu agyi salang ni, amyu n ginhka ai, uhpung uhpawng n ginhka ai sha, tsap krum ai majaw, shanhte lawt wa ma ai. Lahpawk dung na Karai Kasang hpe hkungga jaw ga. Dai ni anhte myit rum ai ni, hkungga nawng ai ni mahkra, du na ra ai aten hta anhte shada da, rau sha madi shadaw nna, rau sha Karai Kasang a mungga ga de tsap nna, anhte myu sha ni lawt lam ga de woi sa wa ga, kadai tsap na. Sodom Gomora, nang hpe hkye hkrang la lu hkra, Abraham hkrai sha, Karai a man de, gade hpyi nye, lachyim rai tim, Sodom Gomora, wan hta, Yerusalem mare, nang hpe hkye hkrang la lu hkra, Madu Yesu hkrai hkrap mi pri pru le, gade hpyi nye, lachyim rai tim, Yerusalem mare, wan. Jinghpaw Wunpawng mungdan hpe, dai ni hkye hkrang la lu hkra, Madu Karai a man de, kadai tsap na. Jinghpaw Wunpawng mungdan hpe, dai ni hkye hkrang la lu hkra, Madu Karai a man de, kadai tsap na. Jinghpaw Wunpawng mungdan hpe, dai ni hkye hkrang la lu hkra, Madu Karai a man de, Madu Karai a man de, kadai tsap na. Dai ni, Abraham, Sodom hte Gomora hpe wan dat kau na re, Karai Kasang ga tsap ai ngai ma n nga, dai shaloi shi tsap ai re. Jinghpaw Wunpawng mungdan, nang hpe hkye hkrang la lu hkra, ngai shi tai hkrai sha, hkrap mi pri pru le, gade hpyi nye, lachyim rai tim, Jinghpaw Wunpawng mungdan, wan! Wan hku sa na! Jinghpaw Wunpawng mungdan hpe, dai ni hkye hkrang la lu hkra, Madu Karai a man de, kadai tsap na. Jinghpaw Wunpawng mungdan hpe, dai ni hkye hkrang la lu hkra, Madu Karai a man de, kadai tsap na. Jinghpaw Wunpawng mungdan hpe, dai ni hkye hkrang la lu hkra, Wunpawng mungdan hpe dai ni gade hkye la na nga ta? Chyoi pra ai Wenyi, Madu Yesu e, dai ni gade hkye la na nga ta? Anhte Wunpawng sha ni a kasi majan hte kajan kaw na, kahtet la ai ndai kaw na kadai hkye la na nga ta? Chyoi pra ai Wenyi e, anhte Wunpawng sha ni hkam sha taw nga ai ndai hpe kadai hkye la na nga ta?